Hola, buena gente de YouTube, espero que esté muy bien. Hoy les vengo a enseñar a cómo reducir el sonido de respiración en Audacity. Lo primero que vamos a hacer es seleccionar la pista que nosotros tengamos que tenga un sonido de respiración de fondo. En mi caso yo tengo este de prueba. Vale, esto es respiración, respiración y respiración. ¿Qué hacemos? Seleccionamos esa parte del sonido, le damos en efecto, volumen y compresión, amplificar, y acá ponemos estos valores. Vamos un poquito acá hasta que nos salga el menos y ponemos 23. Vale, luego damos en aplicar y como pueden ver se quitó el sonido de respiración. Acá hacemos lo mismo, solo que acá, dependiendo de qué tan fuerte sea el volumen, el sonido de respiración, le vamos bajando. Yo le voy a poner acá un 17 porque tienes mucho, desaparece, y acá sí es bastante, así que otra vez volumen y con volumen de compresión, amplificar, y bajamos aquí hasta casi el máximo, si se puede decir. Sí, vamos a ver el máximo, y ahí como pueden ver se borró el sonido de respiración al que te quedó. Bueno, ahí está. Eso es todo, amigos, espero que les haya gustado el video y nos vemos en la próxima. Hasta luego.